Ял ҫыннисем район прокуратурине Ҫӗрпӳри ветеринарипе санитари утильзавочӗ ҫырмана варалать тесе пӗлтернӗ. Чӑн та, тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Предприяти усӑ куракан каяшсене тасатмалли хатӗрсем кивелнӗ. Темиҫе ҫул вӗсем ӗҫлемен. Ҫак тӗрӗслев вӑхӑтӗнче эпир темиҫе тӗрлӗ специалистсене чӗнтӗмӗр пӗрле проверкӑна ирттерме. Ирттернӗ май пирӗн кунта паллӑ пулчӗ то, что ветеринари санитари утилизационный завод кӑна мар, тата ҫумӗнчи предприяти ҫут ҫанталӑка варалать. Асӑннӑ предприяти Янсакасси ялӗнче вырнаҫнӑ. Унта сурӑх тирне тирпейленӗ тата сӑрланӑ. Ҫакна валли хими хутӑшӗсемпе усӑ курнӑ. Ҫав шутра сиенлӗ япаласен пӗрремӗш ушкӑнне кӗрекен хромпа. Каяшсене кунтан шӑпах йӗркеллӗ ӗҫлемен сооружение юхтарса кӑларнӑ. Унтан вӗсем тасалса тухмасӑрах ҫырмана сӑрхӑннӑ. Пӗтӗмпе хими хутӑшӗсемпе ҫичҫӗр тӑваткал метр ҫӗр лаптӑкӗ вараланнӑ. Ҫӗрпӳ районӗн прокуратури ветеринарипе санитари утильзаводне каяшсене тасатмалли хатӗрсене йӗркене кӗртме хушнӑ. Ҫав ҫитменлӗхсене эпир кӗске вӑхӑтра пӗтерме пултартӑмӑр тесе шутлап. Мӗн май килет, питӗ пысӑк укҫа тӑкакламасӑр мӗн май килет, вӗсене тума пултартӑмӑр. Халь ҫак очистной пирӗн ӗҫлеме пуҫларӗ. Малалла та шутлап, вӑл хӑйӗн функцине, хӑйӗн ӗҫне, шыва тасатассине йӗркеллех туса пырӗ. Завод директорӗ шантарнӑ тӑрӑх, малашне каяшсене тасатасси санитари нормисене тивӗҫтерсе тӑрӗ. Кӳршӗллӗ предприятин вара явап тытма тивӗ. Прокуратура пухса хатӗрленӗ материалсене следстви комитетне ярса панӑ. Унта экологишӗн хӑрушӑ хутӑшсемпе усӑ курмалли йӗркене пӑснӑшӑн усламҫӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫакӑншӑн виҫӗ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех предпринимателӗн 800 пин тенкӗ кӳнӗ тӑкака саплаштарма тивӗ. Прокуратура следстви мӗнле пынине асӑрхасах тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Вавилкин, Вадим Владимиров.